abarikuzaana emipiira oshanga competition z'omu mashomero kitureetera abaana baitu nabo nyencakare kwija kuba abazaani barungi b'omupiira omu ihanga ryona. Tutahirira buri muruka omuri Kashongye. So far tuhitsye emiruka mukaaga nitugyenda nitupikingamu abazaani mushanju. Tworekyereire kukora tiimu y'eishaza ey'abaana ba Kashongye. So nitugyenda nitupikinga ebiro 31 nitukuba nituronkinga kiraabu yaitu y'abaana ba Kashongye bonka hatarimu b'aheeru. So nigwo murimo ogu turimu. Honourable Tayebwa niwe ariyo naatuteekamu akasente. Kutukuruga aha eriizooba nituza kutaayayira Moya, omuruka gwa Moya ogurikushangwa omu parish omu gomborora ya Kitura. Aha Sande niho tupikingeyo mpaka nitukuguma nitucuncuramu tukore tiimu y'eishaza na akademi yaayo. Obwo nibwo tuba tukwiniire omu makuru g'eby'emizaano kandi twija kurenga haaha ahabw'eizooba eri omu makuru ag'enshonga. Kuruga ahari inye n'abu naakora nabo, nawe twebaze munonga kandi twendeze okuraara kurungi. Naatsigara ndi Adela.